Le cri fend la nuit. Un écho court sur les façades mouillées. L'odeur du métal flotte dans la ruelle. Étienne pensa. Ce sang parle plus vite que moi. La pluie grésille sur les gyrophares. Le silence avale les pas. Camille dit. La scène a été nettoyée. Ou presque. Les néons palpitent, froids. La montre d'Adrien clignote encore. Un portique de service est entrouvert. Étienne respire court. La mâchoire fermée. Une bague roule jusqu'au caniveau. « Quelqu'un voulait qu'on la voie » murmura-t-il. Le vent rabat une bâche, dévoilant une trace de semelle. Un chat d'étale, brisant la torpeur. Le cœur d'Étienne bat trop fort. Il craint l'erreur qui revient comme une ombre. « Pas cette fois » se jura-t-il. Au loin, un téléphone sonne dans le vide. Étienne lève la tête. La sonnerie vient du toit. La sonnerie guide chaque pas. L'échelle glisse un peu. Froide, grinçante. Étienne souffre du vertige, mais il grimpe. Tu n'es pas seul, dit Camille, voix basse. Le toit respire l'humidité. Le vent gifle, salé, venu du fleuve. Une antenne claque. Un smartphone vibre près d'une trace sombre. Étienne pense à l'affaire ancienne, à la chute, au vide. Répond, souffla Camille. L'écran affiche un nom inconnu. Personne autour, sauf la pluie. Un drone de clim ronronne. Les tuiles luisent. Étienne décroche. Un souffle se fait entendre. Puis, une phrase brisée arrive, glacée. Trop tard. Regarde l'eau. Étienne s'accroupit, le cœur serré. Le fleuve en bas avale un objet qui coule. Le téléphone garde la chaleur d'une main absente. Une odeur de tabac froid flotte. Étienne dit « Il était ici, il y a peu. » Camille balaie la zone, méthodique. Un méandre écrasé saigne de la nicotine. Le fleuve frappe la berge comme un tambour. Un sac noir dérive, rebondit, repart. Étienne pense au rythme, au piège qui précède la chute. On suit la rive, propose Camille. Les toits miroitent, la ville cligne. Une sirène lointaine se noie sous la pluie. Étienne sent la peur qui remonte ancienne. Il l'écrase avec un souffle long. Sur une tuile, un cheveu blond colle au vernis d'eau. Preuve fragile, dit-il. Le vent arrache un panneau. Une ombre bouge derrière une cheminée. La cheminée cache un couloir d'ombre. Étienne avance, souple, genoux fléchis. Le bruit de ferraille revient, plus proche. « Montre-toi » lança-t-il, calme dur. Un volet claque. Camille se place à gauche, couverture nette. Le sol glisse comme une lame. Un écran publicitaire pulse au loin. Rythme cardiaque. L'ombre recule, puis se fige. Étienne sent une mémoire piquer la peau. La nuit a déjà avalé un témoin autrefois. Je ne laisserai pas fuir la vérité, pense-t-il. L'ombre se tourne, révèle un masque trempé, une voix chuchote, cassée. Il n'était pas celui que tu crois. Un bruit sec éclate. Une fumée acide pique les yeux. L'ombre saute le parapet. La fumée brûle la gorge. Étienne tousse, vacille. Camille saisit son bras, ferme. « Avec moi, dit-elle. Le masque a disparu dans la pluie. Étienne écoute entre deux souffles. Un scooter démarre, crache, file. Il revoit la bague, le sac, le cheveu. Le puzzle chante une fausse note. Adrien cachait un second rôle, pense-t-il. Camille montre le téléphone. Une notification clignote, muette. Le nom revient, obstiné, inconnu. Le fleuve s'enfle, noir, patient. La pluie s'allège, comme après un aveu. Étienne ferme les yeux une seconde. Il sait déjà qu'il devra payer un prix. Le scooter revient, puis s'éteint tout près. La sirène renaît, aiguë, et coupe la nuit comme un fil.
Des scooters déboulent, casques opaques, phares tremblants. Étienne court, la poitrine lourde, la peur au ventre et la colère en tête. « Ils nous testent, dit Camille, souffle court. Les pavés luisent, les vitrines claquent sous le vent. Un scooter frôle, jette une enveloppe détrempée, disparaît. Étienne glisse, se rattrape, jure bas. Il pense à la bague au sac, aux cheveux blonds. Tout revient comme un refrain. Ne touche pas, alerte Camille. Mais la rue pousse, le trottoir gronde, la foule serre. Une fenêtre s'allume au-dessus, silhouette immobile. Étienne lève la main, hésite, puis prend l'enveloppe avec sa pince. À l'intérieur, une clé de box et 3 mots tracés en hâte. Quai des ombres. Il relève la tête. Le scooter revient, plus vite, et vise leurs jambes. Le calme tombe dans une buvette fermée, odeur de café rance et bois humide. Étienne tremble encore, gorge en feu. Camille nettoie une éraflure, geste court. « Tu fonces trop, dit-elle. » Il sourit, sans joie. La clé pèse dans sa paume comme une dette. Dehors, la pluie tape l'auve. Rythme constant. Quai des ombres. C'est un box de stockage, note Camille. Étienne pense au nom sur l'écran, au souffle anonyme. Une radio grésille, dans le fond. Diffuse un tango fatigué. On devient la cible. Lâche-t-il. Camille répond, douce, mais ferme. On l'était déjà. Le miroir fissuré renvoie leur visage épuisé. Étienne ressent la fatigue qui racle, mais la décision s'impose. Le tango s'arrête brutalement. Une ombre passe derrière la vitre. Sur la table, l'enveloppe sointe encore. Une carte de parking glisse d'une couture. Le parking souterrain respire l'eau et l'essence. Les néons bourdonnent comme des insectes. Étienne avance entre les piliers. Chaque pas compté. Quelqu'un nous mène, dit-il. Une caméra pivote, bruit sec, puis s'immobilise. Camille chuchote, regarde la peinture fraîche. Une porte de service a été repeinte, trop propre. Un ricanement surgit des haut-parleurs, déformés. Toujours en retard, Étienne. Le nom claque, intime, cruel. Le cœur d'Étienne cogne et côte. Il reconnaît la cadence, ce jeu de contrôle. Luc a une longueur d'avance. Pense-t-il, sans le dire. La serrure du box 47 brille comme un œil neuf. Camille lève la lampe. Des traces sèches, étirées, mènent à un égout. La voix reprend, douce et froide. Pose la clé, ramasse la vérité. Étienne se penche. Un déclic se déclenche au plafond. Le vieux bureau de la brigade a l'odeur de papier mouillé et de cuir usé. Léon feuillette un dossier, geste pondéré. « Tu poursuis un fantôme ?» dit-il, voix rauque. Étienne garde le silence, main ferme. Camille écoute, souffle contenu. Adrien finançait des œuvres, mais certaines avaient 2 caisses, poursuit Léon. La lampe aloise les rides comme des cartes. Étienne pense aux faux bilans, aux appels muets. Luc n'efface jamais tout. Il laisse un ruban pour nous perdre, ajoute Léon. Le temps ralentit. La pluie devient un rideau doux. Quel est le prix, Étienne? La question mord. Camille détourne un instant le regard. Étienne voit sa faute ancienne, l'arrestation manquée. Le box est un piège, conclut Léon. Un silence ferme s'installe. Alors, on y va préparer, répond Étienne. Léon glisse une vieille clé USB, lisse avant d'ouvrir. La clé USB révèle un schéma de transfert, des noms codés, des docs oubliés. Étienne sent la peur se muer en axe. Il nous attire, mais il a laissé une faille, dit-il. Camille hoche, yeux vifs, malgré la fatigue. Le ronflement des serveurs couvre le vent. On ouvre le box, mais on suit l'égout, propose-t-elle. Étienne sourit. Bref, la décision tranche. Le monde se met en ligne claire. Il range la clé plate, ajuste le manteau. À la première alerte,
On coupe la lumière, dit-il. Le plan tient en 3 gestes, 2 regards. Au loin, une rame passe, bruit de tonnerre creux. Le doute existe, léger, utile. Étienne le garde comme un fil. Il souffle, ancre le pas. Quais les ombres, puis le drain. Un message arrive sur le téléphone. 3 mots s'affichent. Je t'attends. Seul. Le box s'ouvre sur un vide arrangé. Des étagères propres, une odeur d'alcool ménager. Étienne avance prudemment, cœur ralenti par une fausse paix. Camille dit « C'est trop net. » Une boîte grise trône au centre seule. Le silence tient comme une nappe. Étienne effleure le couvercle. Trouve un micro aimant. Il pense à Léon, à la clé USB, au ruban que Luc laisse toujours. On recule, souffle-t-il. Une musique douce s'élève, berceuse ancienne. L'air devient lourd. Camille fronce les sourcils. Tu entends ? Un minuscule ventilateur cesse. L'odeur change, métallique. Étienne retient son souffle. C'est un leurre pour la caméra. Il éteint sa lampe, compte, rallume. Sur le mur, une phrase apparaît, tracée à la peinture UV. Regarde derrière toi. Étienne pivote. Une silhouette les observe depuis la grille. Ils poursuivent l'ombre par le couloir technique. Les tuyaux suintent, goutte à goutte régulier. « Stop !» ordonne Étienne, calmant sa colère. Camille, écoute. Capte un frottement. Il se moque de nous, dit-elle. Étienne répond ou il teste nos limites. Le couloir tourne, la lumière clignote. Une porte claque, puis un rire bref. Tu n'as pas appris, Étienne, grésille une voix lointaine. Les pas s'accélèrent, puis disparaissent. Un croquis plié gît sous une grille. Un plan du quai, 3 croix rouges. Camille pose la main sur l'épaule d'Étienne, chaleur furtive, on y va ensemble. Il acquiesce, gratitude coupante. La tension se détend un souffle, fragile. Puis l'alarme incendie hurle sans raison. Étienne ferme les yeux 1 seconde. Il nous pousse vers l'eau. La porte au bout s'ouvre toute seule. Au quai, le vent porte l'odeur de vase et de fuel. Les péniches luisent comme des bêtes calmes. Étienne observe la rive opposée, calcule les angles. Il règne ici, pense-t-il. Un écran publicitaire passe du bleu au noir, puis affiche un message. Choisis. Camille serre la mâchoire. Il veut te diviser. Étienne répond. Il veut me rappeler l'échec. La radio capte un souffle, puis une voix posée. Toujours 2 portes, Étienne. Le pouvoir sointe de chaque détail. Caméra muette, lampe pilotée, grille verrouillée, les chaînes grincent, obéissantes. Étienne ressent la main invisible qui ferme, qui dose, qui punit. On ne joue pas selon ses règles, dit-il. Il repère une échelle, un conduit. La péniche la plus proche allume un projecteur, blanc dur. Une question siffle dans l'air. Combien de pertes accepteras-tu ? La trappe cède sur un local étroit. Un écran y montre Léon, en direct, menotté, visage fermé. Étienne chancelle, pris à la gorge. Non, souffle-t-il. Camille cherche le flux. Main rapide. Un message défile. Un échange, tout de suite. Étienne sent la chute dans son ventre. La porte s'ouvre, lente. Un homme au masque clair entre. Pas silencieux. Restez calme, dit-il. Le monde se contracte. Étienne avance, paumes ouvertes, parle. Le masque incline la tête. Léon pour la clé. Camille crache, tu mens. Le choc tombe. Une lame éclaire, mord l'air. Étienne bloque, bras en feu. Camille frappe au poignet, sec. La lame chute, le masque recule, rit. Toujours 2 portes. La caméra clignote rouge. Des bottes approchent. Le masque lance une grenade fumigène et disparaît par la trappe. Point. La fumée se dilue en couloir pâle. Étienne tient sa blessure, mais ses yeux brûlent d'un feu froid. Il a Léon, dit-il, voix rugueuse. Camille répond. Ou il l'a filmé avant. Le doute fend le sol. Les pas armés s'éloignent.
Le silence revient, poisseux. Étienne revoit la phrase UV, les croix rouges, la péniche. Il veut que je choisisse mal. Il respire, trie la peur, garde le fil utile. On ne suit pas l'écran. On suit l'eau. Camille approuve d'un signe. Ils ressortent vers le quai, le vent coupe, la ville halète, un reflet trahit un boîtier sous le pont. Étienne s'accroupit, trouve un traceur, vibre encore. Pas pour nous, pour Léon. Il relève la tête plus claire. La péniche numéro 6 décroche lentement. Entre ses mains, la décision se fait là. Il se tourne vers Camille. On la prend. Le fleuve est calme après la course. Le vent tombe. Et la ville respire plus lentement. Étienne sent le sang battre dans sa main blessée. La péniche s'éloigne comme un secret qui ne veut pas revenir. Camille dit « On a survécu ». Pour l'instant, le silence prend de la place, lourd, clair. Les lampes du quai tremblent, halo slette sur l'eau. Étienne repasse chaque image. La bague, le sac, le cheveu blond, le message UV. Rien n'est isolé, tout s'appelle. Tu penses à lui, souffle Camille. Il hoche la tête. La voix sur les haut-parleurs avait la vieille morsure du passé. Il refuse de fuir cette morsure. La mémoire se range. Elle montre une fente dans la façade. Adrien, financé à double caisse. A dit Léon. Les chiffres mentent droit. Alors la vérité doit mentir de travers. Étienne suit ce biais. Une idée prend. Ce n'est pas un vol. C'est une mise en scène comptable. L'odeur d'encaustique réveille un bureau d'autrefois. Étienne ouvre un carton d'archives que Léon avait ignoré. Le papier craque comme de la neige sèche. La lampe chauffe l'air. Un reçu glisse. Taché au coin. Adrien y signe 2 fois, avec 2 encres. Étienne ferme les yeux et entend un ricanement lointain. La berceuse du box revient. Il revoit des mains gantées, l'éclat d'une montre. Camille dit « Tu dérives ?» Il répond « Je monte ». Les dates forment une ligne, brisée. Chaque don public couvre un transfert discret. Même jour, même heure. Toujours une 3e signature invisible. Étienne renifle une trace de tabac blond sur le papier. Le même parfum que sur le toit. Luc fumait ça, murmure-t-il. Le présent rattrape le passé. La salle perd sa chaleur. Une phrase se grave en lui. Adrien n'était pas la cible. Il était l'écran. Le vieux tunnel sous le quai porte un souffle ancien. Étienne avance vers la grille où la voix s'est moquée. Son cœur bat comme une montre têtue. Il ne fuit plus. Il appelle. « Luc !» Assez. L'écho réduit les mots en pierre. Camille garde la lampe basse. Le silence tient, lourd. Une silhouette s'inscrit derrière le treillis. Elle ne bouge pas. Étienne ressent la colère qui change de forme. Elle devient calme. Dis-moi ce que je n'ai pas voulu voir. Le métal refroidit les doigts. La silhouette ne parle pas. Elle incline la tête. Étienne entend sa propre respiration. Lente, il comprend que la réponse est déjà là, dans les livres, dans la mise en scène, dans l'orgueil d'Adrien. Il blanchissait pour quelqu'un de plus haut, dit-il, presque pour lui. La silhouette recule d'un pas. Un verrou claque. Une trappe s'ouvre de l'autre côté. La trappe mène à un bureau vitré, perché au-dessus des docks. Les lumières sont douces, presque tendres. Un homme attend, sans masque. Le visage sourit comme un couteau poli. « Bonsoir, Étienne, » dit Luc. Sa voix est claire, calme. Il ouvre les mains. Adrien savait où passait l'argent. Il croyait sauver des musées. Il sauvait des comptes. Étienne écoute, immobile. Luc continue, patient. Le fleuve aime ce qui coule. Moi aussi, Camille murmure. Pourquoi, Léon? Luc penche la tête. Pour te rappeler la dette. Il ne crie pas.
il organise, il pèse. Sa logique a la froideur d'une balance. Étienne sent le sol qui s'éloigne. Les lignes entre justice et ordre se brouillent. Luc dit, « Tu veux arrêter le courant. Tu sais qu'il a besoin d'un lit ?» Étienne regarde la ville et se voit dedans, minuscule. Le monde ne tranche pas, il use. La vérité se pose sans bruit. Elle n'a pas d'éclat, seulement du poids. Étienne laisse ce poids entrer. Adrien cachait un fleuve privé. Luc guidait le courant. Léon avait compris trop tard. La colère perd ses arêtes. Elle devient axe. Ça suffit, dit Étienne. Simple. Camille acquiesce. Sa main serre brièvement la manche d'Étienne. Le monde prend une couleur plus dure, mais plus lisible. Le souffle redevient utile. « Tu pensais que j'allais choisir la mauvaise porte ?» dit-il à Luc. Le sourire s'éteint un peu. « Je choisis la lumière sale. » Il tourne le regard vers les docks, vers la péniche 6, vers l'égout. Tout se connecte. La peur reste, mais elle recule. Étienne sait maintenant ce qu'il doit payer. Et pour qui? Il se redresse. On descend, dit-il. Le plan n'est plus un piège. C'est un chemin. Le quai retient son souffle. Les chaînes grincent bas, les pas résonnent sur le métal humide. Étienne compte. 1, 2, 3. La péniche 6 approche la pile nord. Le projecteur balaye aveuglant. On y est, dit Camille, voix courte. L'air froid pique les yeux. Les radios Commodore craquent. L'écho renvoie de petits fantômes. Étienne fixe l'échelle et sent son propre pouls cadrer le temps. On coupe quand j'ouvre, dit-il. Sa main glisse sur le loquet. Le silence avant l'orage s'épaissit. Les moteurs murmurent, bas, près. Un choc sourd, plus loin, annonce d'autres pas. La ville reste au bord de la phrase. Étienne inspire. Il sent la peur se tendre et se rendre. Maintenant, souffle-t-il. Le monde tombe en avant. Le choc ouvre le ventre du box caché. Des caisses grises, scellées, glissent. À demi, Luc apparaît sur la passerelle, calme comme un chirurgien. « Tu viens couper un fleuve, dit-il. » Étienne répond, « Tu as noyé des vies. » Les mots claquent, courent. Camille force un plomb, un parfum d'essence monte. « Regarde les comptes, dit Luc. Ils construisent des hôpitaux. » Étienne serre la mâchoire. Avec des dettes mortes, le rythme s'accélère. Les bottes frappent. Un gardien surgit. Camille l'écarte d'un geste net. La lumière saccade. Le projecteur bat comme un cœur malade. « Tu n'arrêteras pas la marée, » lance Luc. Étienne avance. « Je peux bloquer l'écluse. » Le métal crie sous leurs pas. La lutte commence. Sans cri, avec les yeux. Un coup sec. Une silhouette tombe entre deux caisses. Étienne se penche et sent le monde se rétrécir. Léon gît, bâillonné, yeux clairs mais perdus. « Tiens bon, » dit Étienne. Léon tente un sourire. Bref et brisé. Le vacarme s'éloigne, comme sous l'eau. Le projecteur devient lune. Il savait, murmure Camille. Le temps s'étire. Les doigts de Léon cherchent la main d'Étienne. « Pardonne-toi » souffle Léon, voix râpeuse. Les moteurs grondent plus fort. Rappel brutal. Étienne sent la lame du choix. Sauver, poursuivre. Les deux brûlent. Il délie le bâillon. Léon ferme les yeux. Apaisé. Fais le propre, ajoute-t-il. Le coup entre. Froid. Étienne hoche. La colère devient douleur. La douleur devient boussole. Il confie Léon à Camille. Garde-le vivant. La bataille reprend son volume. Étienne rejoint la passerelle. Le vent pousse des grains de pluie. Luc l'attend, bras bas, regard clair. Toujours deux portes, dit-il. Étienne avance, centré. Aujourd'hui, une seule. Ils tournent autour du vide entre eux. Les lampes tirent des barres blanches sur le métal. Je maintiens un ordre, dit Luc. Je coûte moins que le chaos. Étienne répond. Tu vides les gens pour remplir des lignes.
Le pas change. Il se rapproche. Un sursaut de moteur couvre le souffle. Les mains partent. Étienne part, frappe, retient. Luc glisse. Rapide, précis. Le monde bat très fort. Tu n'arrêteras que toi, jette Luc. C'est assez, tranche Étienne. Il accroche la commande du projecteur. La bascule. La lumière crame l'horizon. Il vacille. La décision tombe comme un coup près. Le bruit décroît d'un coup. Le projecteur s'éteint et la nuit reprend sa place. Luc est menotté, visage sans masque, regard vidé. Étienne respire fort, mais son souffle ne tremble plus. Camille pose une couverture sur Léon. Les sirènes approchent, lourdes, réelles. L'odeur de fluel s'éloigne, balayée par le vent levé. « C'est fini ?» demande Camille. Étienne regarde le fleuve. Il voit les caisses. Il voit l'argent lavé, prêt à revenir ailleurs. « Non, dit-il doucement. Mais ceci est fait. » Léon ouvre les yeux et trouve la lune. Étienne ferme la commande de l'écluse. La péniche cesse de bouger. Le silence tient, dense et vrai. Une ligne reste en lui, simple. Il ne choisit plus entre deux portes. Il trace sa propre ouverture. Et la nuit le laisse passer. L'aube efface les sirènes. La brume s'ouvre sur le fleuve calme. Le métal ne grince plus. L'air est froid, net, presque propre. Étienne reste immobile, épaules lourdes. Son souffle s'apaise. Le pont humide prend la lumière, douce. Camille ajuste la couverture sur Léon, endormi. Pouls stable. Personne ne parle. Le silence tient mieux que la nuit. Étienne regarde les caisses scellées, muettes, grises. Il sent le vide après la tempête. La colère est passée. Il ne reste que la trace. Il pense à Adrien, à la bague, au fil tiré trop tard. Camille dit « On attend l'équipe ». Sa voix est basse, simple. Étienne hoche lentement la tête. La ville cligne et ne juge pas. Le fleuve glisse, indifférent. Étienne comprend ce qui manque. Une part de lui est restée dans la nuit. Le poste est presque vide. Les néons bourdonnent faiblement. Étienne s'assoit, dos droit, mains propres mais lourdes. Il ferme les yeux et revoit la passerelle, le projecteur, le regard de Luc. Puis il revoit Léon, la main serrée, le mot simple. « Pardonne-toi ». Le mot tourne comme une clé. Il ouvre un tiroir, sort l'enveloppe trempée, la vide. Un cheveu blond, une carte, un reçu froissé. Camille s'approche, pose du café tiède. « Tu vas dormir un peu ?» dit-elle. Bientôt, répond-il, presque un souffle. Les murs ont une odeur de papier sec. Des images courtes reviennent. La ruelle, la pluie, la montre d'Adrien, le toit, la berceuse. Les choix pèsent, mais la chute s'arrête. Étienne comprend que la vie reprend sa marche, pas la même, plus lente, mais vraie. La chambre d'hôpital murmure de machines dociles. Léon dort par à-coups, visage clair, rides détendues. Étienne reste près du lit, main dans les poches, dos raide. « Je devais te sauver plus tôt », dit-il presque muet. Léon entr'ouvre les yeux, esquisse un sourire. « Tu as fait assez », souffle-t-il. Le temps ralentit, se tasse, devient rond. Camille attend à la porte, regard doux, prêt à s'éloigner. Étienne s'assied, laisse tomber la garde. Il parle peu. Il dit l'échec ancien, la chasse, le poids. Léon écoute sans hâte. « Le poids enseigne », dit-il. Un silence long suit, sans douleur. Étienne se lève, reprend sa verticalité. « Merci », murmure-t-il. Léon ferme les arts. Les 1 pièce respirent mieux. Le pardon tient, discret, solide. Dans l'armoire scellée, Léon a laissé un dossier mince.
papier jauni, coin usé, écriture droite. Étienne lit en marchant, cadence lent, des notes sur Adrien, des montants, des indices ignorés par peur du bruit. Une phrase revient souvent. Cherche la porte que personne ne regarde. Étienne sourit, petit vrai. Il entend la voix de Léon comme une radio claire. Simple, tenace. Le fleuve n'est qu'un chemin, aurait-il dit. Regarde la source. Camille lit par-dessus son épaule, hoche, les yeux brillants. On bouclera propre, dit-elle. Les murs prennent une lumière plus chaude. Le passé ne brûle plus, il est clair. Étienne range le dossier avec respect. Il sent la ligne se tendre vers demain. Une larme vient, sans honte, très calme. Ok, la nuit revient, mais elle pèse moins. Étienne marche jusqu'à l'échelle où tout a basculé. Il jette un dernier regard au courant noir. Assez de portes, dit-il, pour lui seul. Il sort la bague d'Adrien d'un sachet, la pose sur la pierre sèche, face au fleuve. Que tout repose, ajoute-t-il. Camille s'arrête à distance, ne parle pas. Le vent passe, ne prend rien. Étienne ouvre son téléphone, archive les messages anonymes. Sa main ne tremble pas. Il envoie le dossier complet au parquet. Puis, il coupe l'écran et lève la tête. Les lampes dessinent un chemin simple. Il respire plus long, plus bas. On rentre, dit-il. La journée se ferme doucement. Une paix fine s'installe. Le monde accepte cette fin et garde un fil. Le matin est clair, presque fragile. Les oiseaux reprennent leur place sur les fils. Le café fume dans un verre épais. Étienne écoute le tic-tac régulier d'une horloge fatiguée. La ville respire sans hâte. Il pense aux pertes et aux gains. Il pense à la ligne tenue. Camille entre, pose un dossier, sourit sans bruit. On a reçu l'aval, dit-elle, il acquiesce, simple. Le silence n'est plus une alarme. C'est un toit. Il goûte cette paix imparfaite. Elle suffit. Il regarde ses mains, propres, un peu abîmées. On a fait ce qu'il fallait, dit-il. Camille répond. Oui. Les mots sont légers. Étienne. Étienne regarde la fenêtre. La lumière ne juge pas. Une question flotte, douce. Était-ce le prix juste? Sur le quai, Étienne marche sans urgence. Il suit la rambarde, compte le boulon sans l'air neuf. Il porte un sac léger. Il s'arrête au point où la lumière casse l'eau. Il sort le reçu froissé, le glisse dans une enveloppe neuve. Il scelle, puis le laisse partir dans la boîte postale du port. Finir propre, dit-il. Son pas reprend simple. La ville bouge autour sans violence. Un bateau-école passe, drapeau bas. Salue le vent. Étienne sourit peu, mais vrai. Il accepte que tout ne guérisse pas. Il accepte que tout vive quand même. Il tire sur son manteau, relève le col. Le geste ferme la page. Le corps comprend. Il repart. Il repart plus léger. Au bureau, une clé USB attend dans une tasse ébréchée. Étienne l'insère et trouve un court message. La voix de Léon, sèche et douce. Si tu l'écoutes, c'est que tu as tenu. Rappelle-toi la porte que personne ne regarde. La phrase flotte, éclaire tout, des images lentes défilent. La ruelle, la bague, la péniche. Puis, Camille dans la lumière d'aube. Étienne ferme les yeux et laisse la voix finir. La vérité n'appartient à personne. On la serre. Le fichier s'arrête sur un souffle. Le silence reste plein et clair. Étienne retire la clé, arrange dans le dossier. Il touche le bois du bureau comme on touche la terre après l'orage. La pièce semble plus vaste. La leçon tient entière.
La ville a changé de rythme, ou peut-être eux. Dans la rue, les pas sonnent clairs. Des vendeurs ouvrent, des rires courts percent l'air. Étienne et Camille traversent la place. Ils parlent peu, ils partagent le même pas. Une affiche annonce une collecte pour le musée. Rien n'est simple. Mais rien n'est simple, mais rien n'est secret comme avant. On surveillera le lit du fleuve, dit Camille. On surveillera la source, répond-il. Ils s'arrêtent pour un café, prennent le temps. Les minutes s'étalent, se posent. Étienne regarde les visages. Il voit la fatigue, mais aussi la lumière. On continue, dit-il. La phrase est petite. Elle suffit. La journée peut tenir dessus. Le soir tombe sur le fleuve calme. Étienne revient seul à l'échelle. Il pose la main sur le métal froid, puis la retire. Il n'a plus besoin d'y monter. Le ciel prend une teinte de fer tendre. Les lampes se reflètent comme des routes. Il ouvre le carnet et écrit une ligne. Brève, claire, il referme, range, respire. La ville le traverse sans bruit. Il sourit, presque. La vérité se garde libre, dit-il. Les mots restent, minuscules, puissants. Il tourne les talons. Son pas ne cherche plus la fuite. Il cherche la suite. Le fleuve garde le secret, mais il ne commande plus. La nuit s'installe, douce, et le silence, enfin, protège.